omategereri oito bwe TV yaito ya ndisi ase mambiene no mogoko bokwarigania gocha ase gepindi gaitu gia devotion na ndengo gokwani ngabwakire biya abakwamana noito asinga nchubiya no bwencheni bwaye bwatoiriri bagari ogoche gusanga amang'ana aya maya ase mambi na totaragenda gusanga tigango tuburio manye no butumwa aike kurugura kwana mana intubunia aruchiri biya Yasai tata na endo mutungi no mabori bubugima bwito emambi yetu orukira asekero kyo kya mabera to kwira niringambiya mono na ende biya mono asubiye bwao no bwancheni bwao bwatoiriri bagari okoba moyo litukeri twakoborio twabera machone ibibyito tosibyo tochene na enda to kubwo kwari bagari litangania se chinkoro cheito ime ikakuruguru kwa na mana intu noro cheri biya na kugosaba goito wetera asireteria Kristo Yesu motorio ito amen abanchu asegetabu ke Yohana ya Yohana enchirinye umugana noro obu mukungo yo mubwa basamaria ocheta asege siema kia Yakobo acha kubucha amache na Yesu oyoromo boria bwigese gukia mwanya bantu na bamanyite ng'umukungu yo ngochare na amanyite igoro y'obugima bwaye na ende yari kurigenchera yo goikera paka bataigoikereka agatena asige siema keria neria kaboria ayo mukungu ng'amache na bamanyite ng'abasamaria ama n'abayahudi mbaigusanga egekora konyora aguritang'ani ekerarigerite koenda ase omochio Jerusalem agaita ase enchera y'abasamaria na ekero barigereria ng'a igarigerete go Jerusalem bakamwanga kero banga Yesu Yakobo amo na Yohana omwabo bagatebia omonene bakwangire tiga tuborie tosaba omorero orugoro osamba abanto aba buna iriche arangeretie omorero okabasamba Yesu akabakani yaya teko babo egeko ere no mwana omwanya bantu chitukurigie giasire gogitoria bono yaikire engaki atagete kwiyurukia asugeti y'abantu bakorukwa basamaria na baro bamanye ng'ana abamo b'abantu bari omonene Nyasaye chitukurigia aturie nerie esenchera yokobaikera agaikera omokungu chiri kobucha amache naende konyota yaire oyetera ase abasacha abange igarenge omokungu omotayayi obogori omosacha oyo obanere matuko make ogenda ase oyonde noyonde nekero omokungu oria arigereria ng'a nomonto omoyahudi ogokwana amanere agateba yo omoyahudi ngito bwata amanaye abasamaria na abayahudi mbana gosanga na Yesu akamoirania akamotebia ayo omokungu onye nkwamanya ng'oyo gosaba amache ning'o onanga kwamusaba kwa amache y'obogima ogokoa chinsoko nchibe ime yao chikonya gotuboka guoka naye togoja korigia amache kungori akarie ng'a Yesu tabwati ekebuchera arabuchera akamogorika yora arusi ochakonga koba kogendera gokwana nere egento nkere ekemo Yesu atagete komuorokeria negente ekenene inakitogo jikwegera ase rituko ria rero igoro y'ogosasima kore ogwekene bono ekero bagenderera bakonya gokwana amang'ana aya Yesu akamoorokeria igoro y'obogima bwaye buna amenyire buna aetire ase abasacha batano neri ekera akwana akamatebia otaiyo omosacha oyo obwatete yoyo nonye konya Yesu amatebirie ng'a onye gotegete nkwa amache okoenda orangeria omosacha owache kero omokungu oyo arigereria arara ng'a oyo omanyire igoro y'obogima bwaye togendere ekebungo kia 15 kabere naki egateba otumoche ase ekebungo kia 19 na omokungu oria agateba narorire bono ng'aye nomobani abatata igo bare gosasimera asomo egetunu eke korende inwe abayahudi mogoteba ng'a abantu bogenete gosasimera ari Jerusalem
na Yesu akamwiraneria akamatebia nyege nayo mukungu engaki ngochere naende yachire ekero abakumusasi matata batamusasimira ase egetunwa eke gose ase Jerusalem. Inwe Abasamaria igo mogosasima egento motamanyeti, intwe igo togosasima eki tomanyete gekorwa gotoreka igo gokorwa ase Abayahudi. Kabungo kia 23 kere ekiengencho mono neri akamatebia engaki ngoche nende bona yachire ekero akomatebia engaki ngoche nende yachire okomatebia ekero abanto bagosasima barasasime tata ase omoika na ase ekeene naende oteba abanto banga buna aba nabwo omonene akorigia ase engaki ya abanto bakorokwa Abasamaria amo na Abayahudi mbabwate egento gekorwa ng'a chingencho chiabagaka, the traditions of the elders. Kubwatikana echingencho chiabagaka abantu bakorokwa Abasamaria bebekerete ng'a igo bagosasimera ase egetunwa kia Yakobo. Abayahudi nabo bare gosasimera Jerusalem eka n'omochio Nyasaye orenge, lakini naende mbabwate chingencho chiabaetanaine. Gokoria ase egetabu kia Mariko 2 ochakere ekebungo kia ekeri tang'ani kogenderera aya naro omosombo Nyasaye gokwana ng'a na Abafarisayo amo na aborokia bande bamachiko bagaja Jerusalem, bagaja kuru Jerusalem bagasangererekana na eri bakarora aborokia ba Yesu Kristo buna bamoetanaine akobegeria bategererete bagochikorigereria bakarora aborokia ba Yesu Kristo bakoria endagera na amaboko atasibiri. Chingencho chiarenge echiabayahudi chikorokwa chingencho chiabagaka igo babegete ng'a kogwachire gwasokire isiko anyene ase meeting kwagenda gokoirana okora asibia amaguru osibia amaboko omanye koenda ase ebikombo bisibi buya omanye goikaransa ekero gwasibigwe omanye koria endagera bono ekero barigereria bakanyora aborokia ba Yesu Kristo igo bakoria endagera batasibetie amaboko kubwatikana n'echingencho chiabagaka. Ekero bachire bare goika ase echichiro mbare koria endagera otatiga konyoa besibiri otatiga rioka besibiri amaboko besibia amaguru naende bamanya korwa basibi n'ebikombe basibi paka chisani chiri bakoriera basibi chibirika na kere egento na ase igo ekebungo kia 5 agemanya goteba igo na ase igo Abafarisayo na aborokia bakabori Yesu ningigekoera aborokia bao barabwo bataigo kore kubwatikana echingencho chiabagaka dio bagerio bakori chindagera na amaboko atasibiri atachenegeti kia 5 kemo Yesu akabaireri akabatebia Isaya ari burunge kera gukwana abanete ase amang'ana aya iga iguru yaino inwe abanyaburi maba abang'aineri aba ogoteba abantu aba bagonsika n'ebikoba byabo korende chinkore chiabo igo chirare korwa asende igo bagonsasima busa na amorokereri gwabo igo bakworekereri kubwatikana amachiko amwanya abantu. Abantu bakorokwa Abafarisayo abantu bakorokwa aborokia ba mariko igo barenge abantu bagosasima emambia mbobaso na mogoroba lakini mbae moeto omonene Nyasaye chinkoro chiabo igo bari gosasima kubwatikana na amachiko
ya echingenjo chia mwanyabantu no okwegeri kwabo eokwarusigete ase okwegeri kwa machika mwanyabantu. Isaya karigereria orora ng'a chinkoro chiabo chirare korwa ase omonene Nyasaye akabana agateba amang'ana aya agotoka ase Isaya 29 ngo kiege 13 abantu aba bagonsika n'ebikoba byabo ase ebikoba byabo korende chinkoro chiabo chirare korwa ase nde igo bagonsasima busa namorokereri gwabo igare korende korwa ase amachika mwanyabantu. Mwanchwa ekero omonene arase nseye oyochete korigia asiana gogyotoria akanyora omokungu bw'abasamaria okomoirani gochia ase chingenjo chia mwanyabantu nerie ekero amoirani boigo Yesu okomatebia ayo omokungu onyenkwa amanya ng'oyo gokwana amanaye naende anga akwamusaba akwa amache onywe kokonywa amache arakoe kurime yao chinsoko nchitoko chikonya gutubuka kero omokungu oria arigererie tarora yaiga Yesu mutuma achikuyo musacho eri nari arama amache aya na Yesu omworokeri ng'a tobwati omusacha ekena aba gwaetire sebare oyo obwate noyo batana enta yoyo nari omokungu akamatenga inua abayahudi amogoteba ng'ogosasima abantu bagosasimire Jerusalem na into togosasima ase egeturu bia esokoro yaitu abancho ase egesago kia mwanyabanto kia amatuko abo korwa ase engaki ya abana banu barwete ase obwato kubamboka bakoenda gochia ase akoru kushina bagachaka egento gekoru ng'a chingencho chia mwanyabanto the traditions of men amachika arandire ase ebisaku bionsi begendire ebinto bire isiko ya omorobiri bwogotore kwa Nyasaye naende bakaniri kweroseria erieta nabasamari bakeroseria erieta basasima ase egeturu kia Yakobo nabayahudi bari gocha basasimire Jerusalem korende nabarabu babwate chingenjo chia mwanyabanto chikorokwa amachiko yabagaka basi bia isiko imene ubiyokero na Yesu ekero arigereria ebiombe bionsi bibere akamanya gotebia omokungu origa omokungu tiga ngotebia ekene ng'a engaki yaikire aye nereye ekero abantu batamusasime Nyasaye ase egetunu kia Yakobo gose a Jerusalem oteba abantu aba igo barasasime tata Nyasaye ase omoika na ase ekene na abantu banga buna aba nabwo omonene akorigia ayo omwanchwa enserere egabaganete ase chinchera ao oyo agosasimeke oyo osasimeke oyo osasima rituko erio oyo ndosasima erinde oyo bwetogia oyo bweimokereri igoro bande barigichi besa abande bagoita abande koreni Nyasaye natagete ebiombe bionsi abireta amo nokobireta amo nogosasima omonene Nyasaye ase ekene ngento ki Yohana 15:2 ekebungo kiege 15:2 aya naro omotori etu Yesu Kristo agokwanera ase ring'ana rikuru kwekene iagoteba iga 15:2 obachene ase ekene ring'ana riao nari ekene obachene ase ekene ring'ana riao nari ekene abancho ring'ana ria Nyasaye nari ekene ring'ana riria utetwe no moiko machenu Nyasaye agakwana goetera abasomba baya ababani nabo bakarika ring'ana eri ribena rikora abantu bonsi baikere ogotoreka saburi emie ya mana 19 ekabungo kiaye kiemie ya mana 5 aya naro nainde omonene agokwana goetera ase omusumba ya Daudi saburi emie ya mana 19 nekabungo kiaye kiemie yemo na ngwanse isano
yagukwana mang'ana akobwati oteba ring'ana riao narietaya ase amagoro ane. Igo omwanchwa ring'ana riao narietaya ase amagoro ane noborabu ase chinchera chiane. Ekero omonene tokorigereria ring'ana riaye irigotomorekera riabetaye igotokonya twarora motwe na ase chinchera chiaito ntogotereria egekoerani tumorekere. Ring'ana eri naende ase okoma ase egetabu kia Yohana 14 ekemungo kia gatano rimo naende aya naro omonene agokwana omotori otu Yesu Kristo. Yohana 14 ekemungo kiaye torigererie kia gatano na rimo nano omonene ogokwanera aborokigu baye ekero bamoboretie okobori kwarenge okonene akabatebiga. Oyomo okorugu Tomasi amotebetie omonene ntomanyeti ng'ang'a yokogenda ng'aki torakore tomanye enchera ase ogochia. Na Yesu akamoiraneria akamatebia inche ninche enchera ninche ekeene na ninche obogima. Abanchwa ekero togosasima toraire na ering'ana ria omonene na ering'ana eri naende Yesu Kristo nere ring'ana riria atongete. Igo tokomanya ng'aki tokomosasima igagotwegeria enchera ya ogosasima kore ogwekene ogosasima kore amae tata ebakona esiko korwa ase chinkoro chiaito ime na gekore Kristo atebia abanto bari bachete asare akabatebia ekero bakomobori ng'a inki gekoera aborokigu bao barabwo bataikobwati chingencho chia mwanyabanto chingencho chia abagaka ekero bakoria endagera. Na Yesu akabatebia ase ekemungo keria kia Mariko 2 ekemungo kia 15 kemo ochakere ekia gatano egotenga na aborokigu baria ekero bache bakomobori boigo ase eng'encho akabairaneria akabatebia Isaya niga arenge boronge ekero abarete amang'ana ayo gokwana igoro yaino inwe abang'ainereria. Abanto aba igo bagonsika ase ebikoba biabo korende chinkoro chiabo chirare korwa asende igo bagonsasima ogosasima kore okwa bosa na amorokereri kwabo igakorwa ase amachiko amanyabanto. Kia gatano gatato mwatigire amachiko Nyasaye naende mwatareirie chingencho chia mwanyabanto neri akabatebia mbobwate enchera ere endonge mokobeka amachiko a Nyasaye ensemo ng'erio monyare kobwatia chingencho chia mwanyabanto. Abanto ekero bagocha ase omonene omwanchwa bamaire Kristo Yesu ribaga rie ritang'ani naende batagete gosasima kobwatikana omorobirio Nyasaye. Abanto aba bakorauna omoiko Nyasaye obaire ase amariko amachenu omoiko oyo oborokera igoro ya Yesu Kristo ekero aborokera igoro ya Yesu Kristo obogori ara Yesu Kristo oyabeka ase bari. Neri ekero Yesu ataragenda igoro agatebia aborokigu baye ase Yohana 15 gokorigereria ekemungo kia 12 ochakere kia gatano kabere kogendera mpaka 13 korende torarigererie ekemungo keri kiaye 12 na 13 naro agokwana amang'ana omotori otu Yesu Kristo akwanete igoro ya emeremo y'omoika ekero airurie ribaga rie ritang'ani ase obogima bwaito ekiagokora. Ateba iga ase 15 ekemungo kiaye 12 nimbwata amang'ana amanga amanene wenete kobatebia korende imokonyanyara bono koyaremereria korende ekero omoika bwekee narache nabarae gochia ase ekene gionsi tagokwana ayara ayaye nakwane onsi aria yakoigwa nabatebie
ng'ambi into kibigo chigucha ye 14 nang'e bakonesiko aso gukwana ayara ayane na kuyabika munyare kuyamanya abanchwa ekerto kumusasima omotorio ito Yesu Kristo wetera sekene na asumuika omuika kubugulia amang'ano onsi ya Yesu Kristo ote yaurukiri bona tugwanete komoba chenu bwaye bona tugwanete gusibika korwa chinkoro cheito ime bona tugwanete gokorakera ring'ana rirarete bakesi kono banene naende na kitura imukirio guchika kwa Nyasaye iguru igakubugulia ya Yesu Kristo yobika chinkoro cheito ime nekera yabikire obugima bwaitu bukora uno motori etu Yesu Kristo neri agatebyo mukungu oringenga kiyaikire ne bona yachire ekero abasasi mbekene baramusasi maso muikane kene naina bwa bwo manenya sakurigia logo saba kwa nenga Nyasaye bobuya olio twanjete omurwete Yesu Kristo ate gukwa sengenji yeito ato igora maisa ito toma echinkoro cheito lekara tua moire tumusasi mase ekene na asumuika egekora abantu abanabwo omone nakurigia oko banyora mbago twaro gwatana nikang'ang'ai ngesa kukibali dini kibali eklas kiabonkeriki labateni nkubali usena abatakabali bonsi barambusasime buna abana bomonene yasato konye tumusasime ase omuika na ase kene wetera asiriteria Kristo motorio ito amen tusabe asai tata naenda asemambie tuachira asori tu ukwera ng'ambia mono na ndimbia mono asubia no bwancheni bwao watoireri bagari yali okorigeria marika amacheno twakorangeri korancho torae guchia sekene gyons naenda asugusasima gwitu tugusasima asumuika na sekene na kugusaba gwitu wetera asiriteria Kristo Yesu motorio ito